Aussi, vous pouvez prendre des poires, faire cuire des poires, d'accord, avec un peu de miel, et vous buvez cela plusieurs fois par jour. La poire, c'est l'espoir. C'est très, très, très bon pour arrêter la bronchite et pour purifier les poumons. La poire est l'espoir de la respiration pulmonaire. Très important. Et ça aide aussi la toux. Parce que quand les poumons sont nettoyés de leur glaire, eh bien, la toux s'arrête. Donc la poire, elle est l'espoir de tout pour guérir la toux.